Sadji, bonzour. Bonzour. Mersi de m'accueillir pou tou dan enn nouvo lie. Plezir, plezir, wi. Kouma ou'nn aprann sa nouvel ki ena konfinnman, apre enn sel kou nou trouv dan enn sitiasion de couvre-feu, se ase nouvo pou bann zenn, zenn de notre âge, nou kapav dir. E atraver lapres, par exanp, tou dimoun, nou swiv inpe laktialite aletranze depi pa mal de tan. Depi ti dekouver premie ka, e ti pe trouv li vini, ti pe trouv li vini. E erezman ki kan nou swiv bann aktialite aletranze, bann kiksoz ki pe arive, nou prevwayan, nou fini pran nou prekosion. Donk, pou koronaviris ti pe rant dan Moris, se te enn kestion de zour, d'er, de semenn. Se te enn kestion de zour, se te enn kestion de zour. Li pa ti kapav bare sa, pa ti kapav bare, li pou vini. E kan li vini, li vini, e luckily, gouvernman pran le mezir neseser. Ou ti, kouma dir, kan sa vini, ou ti deza isi, ou ena enn sanboulman, ou dan enn sanzman la, enn sel kou, ou nepli kapav bouze, petet ti ena bann travo alinterier, bann ti pti zafer, bann ti pti zafer pou fer, bann ti take lalimier, bann Tou sa. Enn sanboulman extraordiner. Wi, wi, enn sanboulman extraordiner. E sirtou sa ki fer per, alor, se le nivo de stres ki koze dan lasosiete, parski dimoun pa aware ki pe arive. E kan inn dir pe koumans fer konfinnman, dimoun koumans fer panic buying, erezman, mo finn pran tou mo prekosion avan. E kan mo trouv sa, sete efreyan sa. Sete efreyan, e o koumansman, dimoun pa pe gard social distancing, pa pe gard izienn o koumansman, mo ti per le pir, mo. Eski ou ti dan sa zistwar ki apel panic buying la? Non, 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 non. Me ti pe trouve, mwa, parski mwa, tou dimoun pe rakont mwa, ti ena dimoun ki sorti avek kat, sink kadi, wi, linpresion, wi, sete lafin di mond pou zot. Wi, e sa ki pli grav, se ki panic buying, sete pa zis dan sipermarse, sete dan lafarmasi, ena dimoun ki pa'nn gagn vaksin, diabetik e ot. Sa li grav, sa. Asterla, si dimoun la ti bien informe, li ti fini pran so prekosion depi avan, pa ti pou ena sa. Pa ti pou ena sa panic buying la, e le soz ti pou fer korekteman. Ou enn per de fami, alor kouma ou zer inpe lasitiasion? Bann zanfan ti deza dan enn semenn inpe spesial, ti ena lapli, apre ena warning cyclone, apre ti ena anilasion bann fet pou lindepandans, e zot ti panse zot ti pou al lekol, oh, lindi, atann dir ki zot an konfinnman, se enn mo. Mwa, depi avan, mo ti fini dir madam ki, e mo garson osi, ki li pa ret lekol, li pa al lekol dan period la, parski li ti an period de high risk. Donk, 2 zour, 3 zour lekol, an pansan ainsi, ki li pa ti pou gran soz, sa pa fer gran soz, mo prefer get so lasante avan. E mo ti fini met li dan mindset ki li pa pou al lekol. E ou zanfan, mo krwar li al dan lekol, institision prive mintnan? Non, gouvernmantal. Ah, gouvernmantal. Wi. Kouma ou trouv inpe? La ou pe koze, ena bann leson. Mo pa anvi kritike, me boukou inn dir lor sa bann online la. Apar, kouma ou zanfan viv, e lefe ki li pe sanz enn lot medium, li bizin get lor televizion pou li aprann, li ki ti enn profeser, so bann kamarad dan laklas. Ki klas? Ki klas online media la? Mo pa trouv nanye. Mwa, MBC, inn dir ti ena bann klas, pena, pena, se mal fisle, mo pa pou konpran nanye depi azordi. Donk, antan ke paran, ou pa, pena nanye, nou anvi. Mo zanfan pa aprann nanye, pa gagn okenn leson, pa gagn nanye, mo pa konpran, mwa. Me kouma ou pe palie, dizon, bann espes le retar edikatif, parski mo trouv inpe bann not, petet pou ena assessment kot bann zanfan pou ete, ou panse ki ou zanfan li pou an retar par rapor a seki inn swiv, ki inn esey swiv inpe dan televizion? Jean-Claude, dimoun kone, gete, Minister Ledikasion pran so responsabilite. Ou'nn montre mo zanfan, li'nn aprann seki ou'nn montre li. Right? Si li pa aprann, parski ou pa pe montre li. Demin, pa vinn dir mo zanfan ki pa'nn aprann, parski si ou pa'nn montre li, akoz sa li pa aprann. Ou ti bizin fer de klas online kouma se dwa. Ou pa pe fer li, this is not my concern, I'm helpless. Taler, ti pe koz panic buying, kouma ou viv inpe sa premie semenn stres kot sorti dan panic buying, se lockdown, sipermarse pa la, e sipermarse inn ferme, lake, pomdamour pena, pomdeter, kouma sa premie semenn, kot vreman ti ena vreman enn sort de panik zeneralize. Ti ena enn stres, ti ena enn stres, e enn pe dan le flou, dimoun pa tro gagn konpran ki pe arive. Mwa mem, pou gagn pomdeter, mo bizin trase, mari trase, mo bizin trase, pou gagn lafarinn, mo bizin trase osi. Sete, o koumansman, sete difisil. Sete difisil, pa tro konpran ki pe arive, parski mo panse sete enn zafer ki nouvo a tou lemonn, e sete enn peryod d'adaptasion. Enn bann fe markan, se ki ti ena sa konferans de pres zournalier, me mintnan inn aret enn tigit. Kouma nou viv sa bann evennman la, pe atann trwa ka, sis ka, pe monte, pe monte, pe atann bann premie dese. Kouma SAJI vinn viv sa bann sitiasion? Sete efreyan, sete efreyan. Sirtou bann premie semenn, kot ti ariv enn moman kot le to de mortalite ti eleve konpare a le nivo de mortalite a lexteryer, nou, parski ti ena bann dimoun ki ti deza infekte, mo panse, depi avan, e osi avek de konplikasion existan, me a sertin moman, li stabilize. Me le premie semenn, le premie de, trwa semenn, sete efreyan. Efreyan, parski ou pa konpran ki pe arive. Eski nou a deal avek sa? Ti ena sertin moman, bann la ti pe dir pou bizin apel led de letranze. E tousala, kan ou tann tousala, li efreyan, ou perd fami, ou ena sekirite ou fami an tet. Kouma fer sa? Me erezman, erezman ki sa a ete bien zere. Antan ki paran responsab, ki bann konsign ou fer? Montre garson lav lame, relav lame, pandan Pa sorti ditou, zanfan pa sorti. Zanfan pa sorti, donn li tou seki li bizin pou li get bored, li res lakaz. Non, me li, petet si ti ayer dan ou ansienn mezon, ti pou dan so lanvironnman, tandis ki la, li dan nouvo lanvironnman, li strese, papa pe dir li pa sorti, pe atann tou kalite news lor televizion, ou souvan lor Facebook, ou pe komante. Kouma ou zanfan inn zer sa? Kouma ou ed ou zanfan zer sa sitiasion la, SAJI? Erezman, nou ena internet, li an kominikasion avek bann kamarad toulezour. Okontrer, mo trouv li enpe se lafet. Wi, mo kapav dir se lafet. Se lafet e nou esey pa add stres. Pa add stres, les li viv so lavi, les li res online, enpe scatter, li defoul li. E erezman, nou ena enn ti lakour, li kapav bat enpe boul, tousala. Nou trouv enn nouvo fenomenn, se le fenomenn Netflix. Mo krwar tou dimoun ena Netflix mintnan. Wi, wi. E si osi nou rant dan sa krez de Netflix, nou pe asize, pe get fim. Mo get enn fim yer ou avanyer, sete. Wi, wi. Ou'nn dekouver bann seri, parski mwa, tann ti pe koz mwa Casa de Papel ou Papel, wi, wi, La Casa, wi, wi, ena, inn tourn Neymar, tou, e tou. Bann kamarad inn dir mwa, mo pa'nn pret mwa zour, non. Ou ti souvan lor Facebook, ki retourne ou ena la? Nou a petet 15 zour de la fin du lockdown, setadir le 1er zin, a 15 zour, kouma nou santi enpe Facebook? Parski ou abitie lor la, toulezour ti pe poste, hein? E mo kapav dir, Covid, so bon kote sa, Morisien reaprann viv, li reaprann le kontak imin, e ou trouv enn nouvo faset de bann dimoun ki pa ti pe vremem gagn letan, parski la zot pran letan pou analiz de soz, e ou ena enn reaksion nouvo. Bann dimoun ena enn reaksion nouvo. Bon, sa ki lespri ferme la, li lespri ferme, li pa pou ouver sa. Me boukou ki ena enn sanzman de mantalite. Ou panse ke bann Morisien pou sanze? Mo pa pou koz limanite, me eski ou panse bann Morisien, apartir le 1er zin, se enn Morisien? Ou kone, la, nou ena enn risk ki personn pa ti pe pran avan. Parski personn pa ti pe pran kont, kapav arive enn sitiasion kot tou kolaps. La, dimoun la pe pou viv avek sa. Donk, li pli konsian, li pli konsian de sa ki pe arive otour li, li pli pran letan pou so fami, li pli pran letan pou limem, li pa fer bann kiksoz ki pa bizin, so bidze, li pli konsian, li zer li korekteman, li pa fer bann extravagans. Parski li pa ti kapav fer extravagans, li pa ti kapav al dan sipermarse, bon, petet sipermarse, me li pa ti kapav al dan bann sant komersial kot ena boukou de tantasion. Tandis la, tou ti ferme. Se swa ou al lafarmasi, swa ou al fer bann zafer esansiel, tre esansiel, de baz. Pa zis sa la, an sa period de konfinnman la, bann self-employed e ot, kot zot pe gagn reveni, zot pe bizin aprann zer zot kas. Donk, ki arive si demin ariv sa? Dimoun la viv avek enn konsians, li kone demin li kapav perdi so reveni, donk li zer so bidze dan fason pli intelizan. Ou enn biker, tou dimoun kone ki biker. Kouma bann biker inn viv sa? Parski zot tou lafin di mwa, zot fer kriz, kriz, kriz. Tou bann gro silindre pe fer le sid, le nor, les, lwes. Kriz. Zot ti pe koze ant zot, wi. Parski mwa, wi, boukou, boukou koze, me pa kapav koze la. Nou, kouma dir, bann adik la, bann drog adik la. Nou pe anvi roule, nou pe anvi roule. E sa adrenalinn la manke. E si nou an kriz. Donk, si bann biker, apre, bon, be, ena serten ki inn rekoumans travay. Ki zot feeling, hein, kan dir le dekonfinnman parsiel, inn koumanse le 15 me, la vreman, kouma dir, nou fer enn, selman nou fer enn ti letour dan Beau Bassin, Beau Bassin, kouma dir, repran se kouler davan la. Kouma bann bikers la pe pran sa? Bann seki ti pe res lakaz pandan 50 zour, mintnan zot pe rerant dan travay. Mwa, mo kapav dir li, fransman, li ti tre difisil se matin pou leve. Wi, several time. Se bien, se avek boukou de prekosion, boukou de prekosion, parski nou kone le risk est là. Le risk est là, e bikers, se enn dimoun bien responsab, bien konsian, e zot pran tou le mezir neseser. Kan zot pran tou le mezir neseser, ou pou dir mwa, be, enn biker pa bizin, si li met so gearing, savedir li ena so legan, eski li bizin met enn legan plastik kouma mwa mo ena la, ou li so gearing mem, non, li bon? Li depan ar so travay ki li pe fer, ki li pa pe fer. Me li pran mem mezir parey kouma tou lemonn. Le social distancing, sanitizer, e mask, tou mezir ki rekomande. Me mwa ki abitie roul avek enn mask kouver e avek enn kask integral, vre, li tre, tre difisil a respire. Petet, mo pa kone si ou gagn lokazion sorti fer lexperyans, ki konsey ou kapav donn bann dimoun ki pe, kouma dir, mont motosiklet, me avek enn kask integral ki vreman pa kapav bouze, parfwa gagn linpresion pe soufoke. Mask la, li danzere, mo ti pou konsey zot aste bann, sa ki nou apel bann kagoul. Kagoul motosiklet, ki, wi, ki li pli konfortab, li pli konfortab, parski mask la, li avoy vaper lor vid, tousala, li pa korek sa. Me petet bann polisie pa pou konpran, parski li, lalwa pe dir ou enn mask, non, pe dir kagoul, eski nou pena bann omologasion spesifik. Nou bizin enn minimum de proteksion. E le pli inportan, se distans sosial. Nou bizin gard sa social distancing la. E sa, li inportan. Bann motar, se fasil. Wi, wi. Social distancing, zot ase lwin, zot distans de sekirite. Wi, totalman. Pou zot, se pa fasil. Me eski ou panse bann Morisien pou abitie avek lefe ki zot bizin sorti enn mask? Lontan nou ti pe get sa dan fim Zapone, tou bann Zapone avek bann mask, dan bann landrwa tre, tre, tre polye, petet a Delhi, ti pe met bann mask, akoz bann dimoun ti pe gagn bann problem de brons. Mintnan, se pe vinn enn obligasion. Si ou pa met sa, be, ou pou gagn bann problem zidisier. Be, mo panse la, se pli enn kestion de anvi ou pa anvi, la, non, se enn obligasion, la. Se enn kestion de vi ou de mor. Me atann nou vwar, atann nou vwar kouma sa va et. Kouma dir, la sitiasion de vi de mor, toulezour pa tann zero ka, zero, 20em zour, nou kontan, me kan ou osi alarmis ki sa, ena bann dimoun dir, depi 20 zour ki pa gagn nouvo ka, alor, mo kapav pa met mask kouma nou pa mem kone bann dimoun asinptomatik, komie tan sa viris la reste an li. Komie tan, nou pa mem kone la, nou pa kone, lemond antie dan leflou, pa zis nou. Komie tan sa viris la kapav res avek enn dimoun, dimoun la pena sintom. Se sa. Wi, se sa la grann kestion. Wi. Ou ena lespwar, dernie kestion, ou gard lespwar? Fransman, we cannot be an exception. Si lemond pe retrouv bann nouvo ka pe releve, nou pou gagn li. Si nou pa pran prekosion ase, nou pou gagn li. Saji, mersi boukou. Je vous en prie.